Tsis tau muaj neeg tuaj na, tam sim tsis tau muaj neeg tuaj ces peb tuaj nyob hauv no tau ua ntej. Ib plag muaj neeg tuaj lawm ces peb mam li ntsuas puab tham na, cov pab tham los zoo li tsis tau tuaj hab. Tam sim no paub tsis tau tog tog xwb, ib plag 10 moos no puab mam qhib na, kuv tuaj ua ntej li 30 nas this lawm. Ces nyob no tog ib plag yog tas puab tuaj lawm no ces kuv mam li rov qab ntsuas puab tham, yog qhov tas cov pab tham los kuv tsis tau pum tuaj na. Ces muaj pab ob peb tug cov neeg hauj lwm xwb, puab cov officer xwb na. Ces hnub no coj mej tuaj saib seb xyoo tshab no zoo cas na, xyoo tshab no zoo cas. Hi, nyob zoo. Can I talk to you guys? Okay. Yeah, on the media side, I want to talk to you guys about the Phau Ntawv Maumoos. Okay. Yeah. Who want to talk? Okay. Okay, hais lus Hmoob xwb, okay? Yeah, okay. Okay. Qhia Phau Ntawv Maumoos os. Yog, yog tus txiv nyob hauv lub zos Oroville no. Okay, neb tuaj ntawm lub tshawj twg tuaj? Tuaj ntawm Yexus Khetos lub Koom Txoos ntawm Tsoom Haiv Neeg Ntseeg Hauv Hnub Nyoog Kawg, lossis Yexus Khetos lub Koom Txoos xwb. Okay. Neb ib tug hu li cas, ib tug hu li cas neb na? Ces kuv hu Muaj Koob no. Okay, neb tuaj no neb puas muaj lus dab tsi yuav qhia rau peb Hmoob hais tias neb muaj dab tsi dab tsi thiab? Yog, peb muaj ib phau Vaj Lug Kub, nws zoo li phau Bible, tab sis mas nws hu ua Phau Ntawv Maumoos. Yog ib phau ceev xwm txheej txog cov neeg nyob hauv lub teb chaws no, thiab nws kuj qhia txog Tswv Yexus Khetos lub neej, qhia txog nws txoj kev hlub rau peb. Ces hnub no neb tuaj muaj tib phau ntawv koj nkaus xwb los? Yog, peb muaj tib phau ntawv no thiab muaj ob peb lwm phau ntawv. Kuj muaj coob kawg nkaus na. Zoo li no xwb. Phau ntawv me me xwb. Ntawv me xwb yom? Yog kawg. Yog kawg. Nej puas muaj lus hais thiab nej cov phooj ywg na? Ib tug npe ua cas, tus npe ua cas? Hais ntawm lub no tej li no, qhov tias qhov no kuv muab tso maij yom, hais ntawm lub. No zoo, kuv lub npe yog Kim Xeeb. Thiab kuv hu ua Kub. Kub los? Koj ne? Kuv hu ua Peem Tsheej no. Peem Tsheej los? Ok. Hnub nej tuaj, nej plaub leeg tuaj xwb los hnub no na? Kuj muaj rau tus, ob tug ntxiv. Ok. Li ntawd na, kuv zoo siab tau ntsib nej thiab na. Ok, ok. Tau lub kuv yuav coj mej mus noog kom txhua txhua seb puab no muaj dlaab tsi dlaab tsi kev pab nyob peb zos Oroville na. Puab cov coj kuj tsis tau tuaj ces kuv kuj mus thaij cov vendor los cov sponsor puab ua ntej, es pliag cov coj puab tuaj lawm no ces kuv mam li lug coj mej mus ntsib puab na. Tam sim no puab kuj teem ntag 10 moos tab sis kuj tsis tau muaj neeg tuaj lawm na, tsis tau muaj neeg tuaj lawm ces kuv lug thaij ua ntej qhov no rau mej na. Thaij ua ntej lub pas tas kuv thaij yog thawj lub no, lub nyob rau ntawm qaab kis kiag yog Moob Tshawj lub na. Ok, koj hu ua cas? Kuv hu ua Paj Xeem Tswb os. Xeem Tswb los? Kuv ua hauj lwm rau tim Oroville Hospital lub pediatric practice nrog uas thaj maum Alino na. Ok. Hnub no ne koj muaj dab tsi? Hnub no peb, xyoo no ces peb muaj ob yam kho mob tshiab na. Ces ib qho ces yog peb kho uas cov me nyuam muaj mob plawv na yom. Ces peb muaj ib tug thaj maum no nws nyob rau hauv thaj maum Alino lub office thiab nws kuj cov me nyuam es muaj mob plawv tej ntawd tsis tas mus Sacramento na. Ces tuaj ntawm peb office los peb muaj tus thaj maum ntawd. Tsis tas li ntawd peb muaj ib qho tshiab nws yog mental well-being nws hu li ntawd, nws yog kho cov uas neeg muaj kev nyuaj siab los xiam hlwb los muaj depression, kev nyuaj siab li ntawd na. Ces nws xyoo no peb thiaj li tuaj tshaj tawm li ntawd xwb. Ok, li no na, zoo siab tau ntsib koj Paj. Tus no yog Mary Chris. Hi guys, Mary Chris. Ok. So do you have any to talk to the Hmong community? Anything? Do you have any comments? No. No? Okay. Okay. Nws tsis muaj tsis hais. Neb lub booth no neb ua tsi? Hnub no peb tuaj represent State Park, peb tuaj muab information rau everyone kom lawv paub tias State Parks, like, nws pab conserve the parks and, like, history of, like, Oroville, and what else do we do? We're doing good. We're, like, Oroville Visitor Center. What else do we represent? Like, we're conserving the parks. We're conserving the parks. We want the life in the park. People want people outside and families outside enjoying the outdoors. And then we also have, like, floating campsites, campsites. What Free campgrounds. Free campgrounds. So there are three campgrounds in the state park, two day use areas, North Forebay and South Forebay. And then, Full camping. I don't know what else. But we promote, yeah, life in the park is what we're promoting this year. Okay. Okay. Lots of children programs, visitor center. We have what they call, we have programs coming up. Okay. We have programs coming up. We do a lot of family items up at the visitor center. We have harvest. We have other programs throughout the summer. We run programs from Memorial Day to Labor Day, a wide range of programs from junior rangers, junior cubs. We have Wednesday nights, we interpretive programs. We have hikes that are every Saturday that begin from Lake Oroville Visitor Center. You can go on and connect with us with our Facebook page with Lake Oroville Visitor Center. They're always promoting. Also, we would love to promote becoming a ranger, park ranger. You can call our headquarters at any time. They have a great academy at Butte College. So those are some of the items that we're out here today promoting. If you get a chance, come visit us at Lake Oroville Visitor Center, our Bidwell Mansion, and any one of our areas in the park, such as Loafer Creek, Bidwell Campground, and Lime Saddle Campground. Mej lub church mej xav promote tsi xwb, qhov no kuv tso no mej tas mej tuaj no tuaj dlaab tsi. Hi, nyob zoo os, kuv lub npe yog Lily, or kuv yog Nam Zam Suav Tsaab, and we are representing the Oroville Hmong Seventh-day Adventist Church. And so today at our booth, we're giving away free roses and goldfish. We worship on the Sabbath. And, you know, we invite anybody who is in Oroville, wherever, to come and join us. Our church is located at 3161 Oro Bangor Highway. And so, yeah, that's pretty much it. Thanks. Koj puas muaj hais lus Hmoob rau peb cov Hmoob thiab? Qhov no mas kuv nyob thoob teb chaws ces twb yuav muaj Hmoob noog coob li. Okay. Nyob zoo os, kuv lub npe yog Lily, es ntawm no peb lub church yog Oroville Hmong Seventh-day Adventist Church. Peb ntseeg hnub xyaa, ces peb su hnub xyaa raws li Vaj Lug Kub qha no yom. Hnub no peb tuaj join lub New Year, peb kuj muab paaj hab muab ntses rua cov me nyuam yaus. Es yog peb yeej xaav kuas suav dlawg tuaj txhawb peb hab. So yog mej muaj sij hawm los mej tuaj koom peb hnub vas xaum na. Peb qhov chaw nyob ces yog 3161 Oro Bangor Highway ntawm Oroville. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Maiv Kub no, kuv tus yog kuv tus nam tsev hu ua Lauj no, wb tuaj tom qhov chaw puab hu ua WIC no, yog ib qhov chaw kws paab ua, paab khoom noj rau cov quas puj kws muaj me nyuam rau hauv plab hab rau cov me nyuam kws nws muaj le kws mog ab hov, mog rua 5 xyoos tej hov, yog cov mog ab tej puab tau mis nyuj hov cov, yog puab pub, yog puab has tas puab pub nam mis no los puab kuj tau khoom noj ntau ntau rau puab tug nam hab, es yog puab pub nam mis no tes puab tau khoom noj ntau zog, puab pub mis nyuj no tes puab kuj ho tau mis nyuj rau puab tug me nyuam hab. Cov me nyuam puab kuj paab le kws khoom noj es yog nws muaj 1 xyoos moog rau le kws 5 xyoos tes puab paab le kws nyuam mis laug tej hov rau. Es yog peb lub khub kas tes yog peb paab rau cov quas puj muaj me nyuam, rau cov quas puj kws tau me nyuam taag, cov kws pub nam mis, cov me nyuam moog rau 5 xyoos no na. Es yog ib qho program kws noj qab haus huv paab rau cov quas puj me nyuam tib si, es yog dlawb xwb os. Tab sis peb muaj ib qho nyaj kws has tas tsis pub tshaaj hab no xwb, es yog cov kws tau Medi-Cal tes yeej tau taag nrho le hab no na. Ces los na, Amelikas kuj tuaj na, kuj tuaj coob tug hab kawg no na, kuj tuaj coob. Zoo siab koj ua tub hnub no ho tau sib ntsib rau ntawm tshav peb caug Oroville no. Raws li qhov koj pom ntawm no yog daim map hais tias lub zos peb yuav los nyob rau ntawm lub Table Mountain ntawm no zoo li cas, yuav los ua peb lub zos Hmoob tshwj xeeb, yog yuav los tsa Hmoob lub tsev teev hawm nyob rau ntawm no thiab. Nws qhia tau cov ntawv no qhia tias yog li cas li cas thiab daim av yog 170 acre. Hnub no kuv ho tuaj qhov no yog tuaj qhia txog rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias peb yuav los ua lub zos Hmoob nyob rau qhov no. No ces kuv yog tus yawm laug nyob rau sab xeev California uas yog Npog Looj Nom Neej Ntxoov Cheeb. Es kuv zoo siab hais tias hnub no koj ua tub los yog ua kwv ho tau los qhov no ho los ntsib kuv thiab. Peb tuaj qhov no no ces peb tsuas tuaj qhia rau sawv daws thiab leej twg ho muaj donation me ntsis me ntsis los peb kuj muaj cov me ntsis uas kuab cas this no lawv donate tuaj pab rau peb thiab cov xab npum me ntsis tuaj. Leej twg ho los muaj kev donation me ntsis me ntsis los ho xav tau dab tsi los peb kuj ho muab tej qho khoom plig rov qab rau nws thiab no. Nej lub hom phiaj ne, nej yuav ua peb Hmoob lub zos ntawd thaum twg? Lub hom phiaj? Lub hom phiaj ces tam sim no peb yeej npaj uas tiav los mus nyob rau qhov master plan tau hu daim av hais tias yuav ua dab tsi rau hauv, vaj tse yuav teeb li cas tej ntawd peb yeej ua tiav tag ntiav lawv los mus ua tej ntawd tiav tag ces tshuav qhov hais tias los mus tsa tsev lawm xwb no mas qhov ntawd yog qhov nyiaj txiag lawm na, yog nyiaj txiag lawm ces yeej yuav siv ntau heev li. Yuav ua ib lub zos no mas nws tsis yooj yim ces yuav siv ntau heev ces qhov ntawd yuav yog xyoo tom ntej no mas mam pib zuj zus mus mog. Kuv kuj hnov rumor los yog lus Hmoob Cuaj tias nej cov txais cov Hmoob puab yawm txiv Toob xwb, yog cov tsis ntseeg li peb no los nkag hauv nej tsis tau no, puas muaj tseeb qhov no? Koj los clarify me ntsis qhov no. Txhua txhua tus los nrog nyob ntawd ces sawv daws yuav los ntseeg tib yam nkaus. Yog tias tsis ntseeg ces tsis txais thiab. Yog qhov no mas hnov rumor los ntawm lawv xwb, ib co tuab neeg tias yog kuv ntsib koj kom nrog koj tham tias lawv hnov lus Hmoob Cuaj tias yog tias peb tsis ntseeg puab yawm txiv Toob ces peb tsis muaj xiv nkag tau nej lub zos ntawd li los yog zoo nkaus li ob nkawm txij nkawm. Yog tias neb tsis sib yuav no ces neb yeej tsis los ua neej ua ke. Ho yog tias koj los yuav los nyob hauv yuav los txhim kho los muab lub zos ntawd ua koj lub li no ces sawv daws yuav tsum los ntseeg tib yam es los yug ib tug kom yog ib tug Hmoob kawm ib tug txuj xwb ces sawv daws ua dab tsi thiaj sawv no xwb. Ho qhov tias yuav kam thiab tsis kam no mas tsuav yog niam yug xwb ces yeej tau tag huv li. Ces nyob rau nej Hmoob zos ne nej muaj dab tsi dab tsi nyob hauv, muaj lub tsev teev hawm thiab puas muaj hoo maum muaj school tej no thiab? Kuj hnov tias muaj school thiab no puas muaj li? Muaj tsev kawm ntawv, muaj hotel, muaj uas bank, muaj uas tej uas restaurant los sis laj los has los mus rau tej kiab khw ntau yam thiab tej ntawd nyob rau hauv tej clinic tej ntawd los yeej muaj tib si rau hauv thiab mas. Ces nej tuaj hnov tij laug txiv ntxawm Npuab Looj hais na, txiv ntxawm Npuab Looj hais no ces qhov no qhov clarify nej cov lus noog kuv ntau tus tias yog vim li cas cas sis nws twb teb tas rau nej na, teb tas nej ces nej los saib qhov no ces nej paub lawm na. Sim Looj lub npe laus Sim Looj, npe hluas Choj. Ces koj tuaj no koj tuaj tsi na, tuaj no koj tuaj tsi? Tuaj uas qhib lub booth no rau kuv qhov display kuv qhov business. Koj ua hauj lwm dab tsi? Kuv ua rau hauv insurance tsheb thiab tsev mus rau tib neeg. Koj puas muaj dab tsi yuav qhia rau peb Hmoob tias koj ua dab tsi muag life insurance no kom thiab home insurance no nws zoo li cas li cas thiab nws hu yog tuaj ntsib koj ne koj yuav muab pab tau kev pab dab tsi dab tsi lawm? Hais txog rau sab uas life no ces nej tuaj kuv tham ob fab rau nej sab uas sab zoo thiab sab phem tib si rau nej kom nej to taub hais tias sab twg yog sab zoo, sab twg yog sab phem. Luag ib co mas luag tsuas hais sab zoo xwb luag tsis tham sab phem tiam sis tuaj kuv yeej piav tus term mus rau tus whole life mus rau tus universal mus rau tus universal index, kuv yeej piav kom nej to taub hais tias tus twg yog tus twg, es nej thiaj paub hais tias tus twg yog tus nej xav tau thiab tus nej xaiv tau, es thiaj li uas zoo rau nej. Ho hais txog rau sab uas insurance tsheb los nws kuj muaj li hais tias 15 phav 30 phav lawv hais tias 15 30 no qhov ntawd qhov minimum mus rau 250 mus rau 500 phav rau ib lab ntawd. Tab sis peb cov neeg mas xuaj laim lawv tsis paub txog qhov ntau ntau, lawv paub qhov txij 100 300 rov qab los ntau xwb. Es uas qhov sab insurance no mas nws, koj yuav tiv thaiv koj tus kheej yog hais tias muaj tej yam dab tsi uas yog hais tias koj raug koj sab los kom lawv them, ho raug lawv sab tod los kom lawv them tib si no es kom koj tsis txhob raug teeb meem. Yog tias muaj leej twg ho xav paub kom ntau thiab meej tshaj no no los tuaj ntsib kuv, kuv mam li ua tib zoo piav ib qho zuj zus kom nej ho to taub zoo tshaj qhov no ntxiv. Muab koj tus xov tooj thiab koj qhov chaw nyob rau sawv daws tej paub. Kuv tus xov tooj uas tus cell phone yog 530 321 9808. Ho kuv qhov chaw nyob yog 23 71 Washington Avenue, Suite F, nyob rau Oroville, California 95966. Koj qheb txhua hnub as? Yog kuv qheb txhua txhua hnub tab sis mas kuv los ntawm hoob kas yog 12 moos 30 mus rau yav 5 moos ntawd. Kuv mam los nyob rau tom hoob kas, yav sawv ntxov no kuv muaj lwm yam ua lawm kuv tsis tau los ntawd. Ok, ua tsaug na. No tsis tuaj txog koj nkaus, no feem ntau yog Meskas ntau xwb na. defending Laos from communist invasion, the Hmong children have an opportunity to attend school, and so they went to the city to attend college. And while in Vientiane, the capital city of Laos, they Peb mus ncig saib tshav pob seb nws muaj dab tsi na. Coj tas tam sim no puab tseem tau nkauj puab tseem lug tham seb ces kuv coj mej mus saib hauv no ua ntej, has tas seb nws muaj dab tsi dab tsi ua ntej na. Ib pliag peb mam qab lug no. Neeg coob heev na, tam sim no neeg coob heev na. Neeg lug coob heev na. Tam sim no tas lub sam thaj no neeg lug coob heev lawm. Ces peb mus ua si ib pliag peb mam li lug no. Kuj muaj tej khub hluas nkauj hluas nraug puab koj nab qhov dlua Moob tuaj na, tab sis tej peb Oroville no yeej tsis tshua pum pom pob li na. Neeg coob kawg nkaus na. Tej no tam sim no tom qhov chaw noj mov neeg coob kawg nkaus na. Peb muaj cov ntau cov tuaj ces tuaj noj mov nkaus xwb na, tsis yog tuaj tshav pob, puab tuaj noj mov nkaus xwb, tuaj yuav zaub mov noj nkaus xwb na. Ib pliag kuv yuav coj mej noj zaub mov na, seb lub tab laj twg qaab tshaj plaws na, kuv yuav coj mej noj zaub mov tab laj hov na. Seb hauv no tab laj twg qaab dlua, qaab tshaj na. Tsis paub tas tab laj twg qaab na no na. Yog kuv tus camera tsis tuaj na, tus thaij kuv tsis tuaj ces, ces kuv tau thaij kuv xwb na. Tshav pob no puab tsis khoom puab tsis tuaj na ces kuv tau thaij kuv xwb. Lais noj zaub mov coob kawg nkaus na. Lais noj zaub mov coob kawg nkaus. Tsawg tsawg na. Tsawg kuv noj xov mov hnub no na, neeg coob dhau lawm. Yuav caag tej noj tau mov mej saib mas neeg coob dhau ne. Mus noj tsis tau na, ntshe yuav mus noj tsis tau. Kuv mam coj mej ntsug lub tab laj no tham seb puab puas kam ntsug kuv tham na, lub tab laj no na, lub thoj pov khiu na. Nyob zoo na, tam sim no kuv los ntsug tus Hmoob thoj pov khiu tham na, tus no tus tswv kiag ntawm lub pov khiu, thoj pov khiu na. Nyob zoo tij laug. Peb muaj zaub mov txhua yam, peb muaj Hmoob sausage, American sausage, muaj khav npua, muaj qab, muaj ntses, muaj li ntawd hab peb tseem tuav paub tib si. Nej tseem xav noj hab xav li cas peb los tau, peb experience tau ze 20 xyoo lawm na. Peb yeej ua tau qab, nej tseem xav sim li si na. Ib tais mov li cas? Ib tais mov xyoo no nce ua 12 nrog na. Es qaub ne? Qaub tseem yog tsib nrog. Tsib nrog qub. Koj puas muaj dab tsi nws qaab tshaj plaws, yog lus Thaib tas neb nas tau peb noj yog qhov twg yog qaab koj xav tas qaab tshaj plaws? Qaab tshaj plaws kuv kuj tsis paub tiam sis mas peb ua ces cov Hmoob qhuas tshaj plaws ces yog ntses na. Ntses, ok. Ces li hov koj puas khoom ua li ntawm ib tug ntses txhua txhua yam koj muaj rau na, ua tag nrho yog kuv noj koj puas kam ua? Ua, puas muaj lub rooj no tso tas kuv tseem mus li yam hab ces saib koj puas ua tau rau kuv no. Kuv mam thaij tso ib qho no tso seb kom peb Hmoob sawv daws pum tas dlaab tsi hab dlaab tsi. Ces koj ua txhua txhua yam koj muaj no na, txhua txhua yam, txhua txhua yam li koj muaj yam no. Muaj American sausage, Hmoob sausage, muaj tav npua, muaj qab, muaj ntses. Ntshe ntau yam dlhau koj ua tsis tag ces yam twg koj xav tas qab tshaj plaws ua yam hov lus xwb mas. Yog tias koj xav qab tshaj plaws yuav ua nyam hauj lwm kuv mam li. Ok, ces yam tias koj tas qab tshaj plaws, qaub los tuav si, koj tas qab tias tuav si na, tuav si kuv mam li lug saib saib yog qab npaum li cas li koj has na. Ok, ib plag mam li sib ntsib thaum noj na.